достар, қалайсыздар? Біздер таңда үйге аман есен жеттік. Үйге демалып, видеомызды түсіріп жалғастырып жатырмыз. Таңда қараң болғасын ештеңе түсірмеді. Жаңа тұрып, кішкене демалып алдым да, сосын заряд кірісуге барып келдім. Үш күннен бері бармай қалып едім. Соған барып келдім, жүгіріп, тер шығарып. Енді ақтау жол жүріп кесін бара алмай қалдық қой, жарайды. Сол барып, кішкене тер шығарып, жүгіріп, 300 грамм қосып келіппін. Сонда нормально. Үш күн қыдырғанда 300 грамм қосып келдім. Сол нағашы апалар мана не беріп жіберді ғой, екі жүн нәски. Біреу көк, біреу баншқа көк, біреу маған ақ. Сол біреуін киіп қараймын қазір. Сосын мынандай шапка берді маған, бәрін өзі қолдан тоққан. Цвет планшка любит, но он планшек не вечер. Там он уйдем. Там ахнаски уже не бывает нельзя, да? Женаски. Женаски, это кими и рагаша. Женаски, это куб кими им зло, пиздер. Сон, они кием девать, не кип карин девать, не кип. Ну, штыкен. Че, адимы, да? Әдемі болып тұр. Дә, қызым? Күшті тұр. Мынаны шапка емейден бәше. Жастар сізге шапкалар. Шапка емейді. Өзінде шапка ейіп. Жақсы болып тұрған сияқты, да? Күшті болып тұр ма? Шапка мен немен спортивный немен кем. Менің каналыма жазылыңыздар. Жаңалық күтіңіздер, сау болыңыздар.